Belai no wana masingsa kasha koktama kasha faizau kha bisi ketalni sal tang salo langma chokha khorongni siklani borni mung pohor debborma bai jibon debborma borni kami takar jola japra parawa bisi ketalni salo berenani hne nogni borokni yakni rang sanai bike na hawoi o khorongni sikla nogni ongkhori thangmani fiaba nogotai kifri sokpai liya tang salni horono langma chokha lahar pati mungo o khorongni siklani Kebo baida thutairu faijaka ebakhe bui baida butharjaka soi koktama tamo sai mansugyako tabuk sakjaratui fiaba lukorok bai khaklaijaka bike yago naragmaya angino langma chokhana hnai aboni yagulo boroni mangkathino tubui faijaka takar jola saknai nogo post mortem khaimani yagulo no nogni boroni yago yafre rejangnai theinai mangkathi khoroknaini o pati mungbai buma bufasang belaino khayok laija Bisi ketalni salo langma chomani bai belaino wana masingsa koktama kasai faikya Tahu je langsung sono hitam kalau ini. Auso. Iya, oh ini langsung dah. Borok tangga langsung soka dia sekali. Borok tangga bot ini om mahil langsung soka. Bozat tang borok. Itu sih bukan kumulong bukan kopi kini tanah. Kita ke Malang jauh. Oh, langsung sono mungtam ini. Sungni mung. Saya ketemu nang. Ini sungni mungtam. Debar. Debar mana? Oh. Bini boys busur langsung na, omoro. Bini boys busur na. Oh. Bini bazar. Bazar. Emang kau bawa kelas poli tong ni yo? Tu elo na? Ya poli. Boys sekolah poli tong. Kantor muni na. Sekarang masih piknik sana nih, payung ke bawah. Boleh sana nih pajakan. Oh. Paso ya. Mia nok ni mobilnya ni fikir ke apa fikir apa? Yang mobilnya mobil nok ke mobil ke mau, mobil pogo ni apa ni payu, nok orang tu sudah tu pai. Ni sari panggota, ya bahai. Ini pun jaga par rokok. Aku mia bos kalau sirakan orang naik pai ni nok sari ko tangge buman orang sana ni. Kasih tahu tangge pegang ni pai ni. Ini sakit kena naiknya kupon rok ya berapa? Kelak mah entah ke, kalau ni pun horor salung apa siari rong narik Malayana. Ayu kakapa. Pohon. Umur besar orang kenapa ya? Emnya atau ni aku rumput tu. Por jatuh. Por liya. Mungkin ini bukan ya? Kirut. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ গুণমানে সেরা রান্নার ভরসা হাম্বাই গুরু মশলা সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুরু মশলা যদি কেমিক্যাল ফ্রি কালার ফ্রি প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুরু মশলা রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুরু মশলা